Mata upo se furutasi. O le vao ia o reo po amo e le atua. Aua le si atu le taua ia Israelu. Ua o reo po amo Jerusalema. Ona whaapotopoto ai le ia o le aingo Yuta ma Peniamina e se lau afe maafe varu se fulu. O e ua filifilia. O e ua taulia taua e tau ma Israelu. Ia toe mo maile malo ia reo po amo. Aua tu lei maile a fionga Yehova ia se maia le tangata o le atua ua whape mai. Inafa ia tu ia reo po amo le atali o Solomona le tupo Yuta. Ile ma Israelu uma o Yuta ma Peniamina ia whape atu. O lo whape ona whetalai mo Yehova. Aua ne io ae. Aua ne tausi i atu le taua io o tau uso. Ia taitasi o tau ma fo i atu ilo na ainga. Aua e mai ante a ule nei mea. O na lato whaalongole ili a fionga Yehova. Ua liliu ua leo atu e tau mai e repo amo. Ua nofa reo po amo Jerusalema. Ma ua whaia ia o a ie whaima olo Yuta. Ua whaia ia o Peteleema ma Etama ma Tikoa ma Petesura ma Suka ma Atulama. Ma Kata ma Maresa ma Sifi. Ma Aturaima ma Malakisa ma Aseka ma Soraa ma Ailona. Ma Heperona o Yuta ma Peniamina ia. O a aino fo olo. Na whaamalo sia ia o olo ma ua tuu ia i o lii. Ma le whaupua o me ai. Ma suau u ma waina. Na tuufo ia o talipupuni matao i lea ai ma lea ai. Ma ua whaia ia matua malosi o Yuta ma Peniamina. Ua au whaatasi ma ia. Ua mai fo ia te ia le au Faitaulanga ma sa le visa i Israelu uma ma i o lato nu uma. Awana tu ua e sa le vi o lato tuafa nua ma o lato tofi. Ma ua mai Yuta ma Jerusalema. Awa ua whaate e se ina i lato o Yerepo amo ma o Natalii. I le whaiva o Faitaulanga ia Yehova. Aua ia tofia mo ia o Faitaulanga o mea maurulunga. Ma itu matamai povi na ia whaia. Muli ia te i lato. Ona o mai o i lato mai tu ainga uma o Israelu o e ua tuu i o lato loto. E sa ili ia Yehova le atu o Israelu. Na o mai i lato Jerusalema e Faitaulanga ia Yehova le atu o lato tamaa. Ua lato whaatu mawina le malo Yuta. Ma lato wha malo sia reo po amo le atali o Solomona i tausanga e tolu. Awa ua lato sava vali le ala o Tavita. Ma Solomona i tausanga e tolu. Ona whaia vale o reo po amo ia maalata le afafine o Yeremota o le atali o Tavita. Ma avi aila le afafine o Eliapo le atali o Yese. Na whana wai ate i o atali o Yuso, ma se Maria, ma sa ama, e muli ane i ate ia. Na ia whaia va ia ma aka le afafine o Apisaloma. Na whana wai ate i o Avia, ma Atai, ma Sesa, ma Salome. Ua silile loto reo po amo ia ma aka le afafine o Apisaloma, iana va uma ma na palake. Awa e toa se fulu ma le toa valu ana ava. Ma palake e toa ono se fulu. Ma ua whanau e io atali e toa lua se fulu ma le toa valu. Ma afafine e toa ono se fulu. Ua tofia reo po amo avia o le tama ma aka. E whai mali isi le pule i o na uso. Awa o lona manatu. E whai o ia matupu. Na ia whai whaauta. Ma whaano nofo soloina o Natali uma. Inu uma o Yuta ma Peniamina. Ia ai nofo olo uma. Ua fōa ia te ilatou o me ai e tele. O sa ili fo ia o a va e to a tele.